Vawleicung hmunzakip in CCN channel a rak kan zohtu Laimi nu le pa le nau nan cung lawmhnak tampi kan ngei. Atu zong Kawlram lei in US ah siangkai a rami Saya Ṭha Bik Lian he tonbiaruahnak kan rak ngeihnak caan a si lai. A dih dongh tiang nan rak kan zohnak lai kan in sawm hna. Saya Bik, atu bantuk in te CCN channel he tonbiaruahnak caan ṭha na kan pek caah na lawm tuk hringhran. Kei zong CCN channel nih hi bantuk in tonbiaruahnak nan ka ngeih caah nan cungah lawmhnak tampi ka ngei ve. ဒီပွဲကြီးမှာတကယ်ပဲဆက်ကပ်ရေးဆက်ပြီးခဲ့တဲ့တီကုန်းပေးကြတဲ့ဒီရေးဆရာများတို့ကိုဒီလိုခမ်းနားလာတဲ့လူထုပရိသတ်ရှိမှာဂုဏ်ပြုခြင်းနဲ့အတူသူတို့ရဲ့ရရှိတဲ့ဆုကိုချီးမြှင့်မှာဖြစ်ပါတယ်လို့ဒါကြောင့်မလို့အခုပထမဆုကိုရရှိသွားတဲ့လူကတော့ CBC Chin Baptist Convention မှာ Lai Baptist ကတာဘိတ်လျံဖြစ်ပါတယ်လို့တာဘိတ်လျံဆုယူပြန်ပေါ်ကိုကြွပါဒီဆုကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြပွဲပြန်ပွဲကျင်းပရေးကော်မတီရဲ့တဘာပတိဖြစ်တဲ့တိတ်ကာရဆရာတော်ဂျူနီယာဂျန်တော့ကပေးအပ်ပေးဖို့မေတ္တာရပ်ခံပါတယ်တပိတ်လျံရေးဆက်တဲ့တခြင်းဟာသက်ဆုံးတိုင်ဆိုတဲ့တခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီတခြင်းကိုမနေ့ပြန်ဖွင့်ပွဲကြီးမှာ MIT ကျောင်းသူကျောင်းသားများကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖွင့်ပွဲအခမ်းအနားကြီးမှာဂုဏ်ပြုပြီးတော့ပြီးဆိုမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာကိုလည်းကြိုတင်ပြီးတော့ကြေညာအပ်ပါတယ် A hmasa bik ah teh a tawifiannak in nangmah na konglam le cun na chungkhar kong kan chim ko hnga maw? Ka pa min hi Chum Hrang si, a khua hi Zeiphai si. Ka nu hi Hoi Zing si i a khua hi Loklung si. I keimah zei khua ka si ti cu ka chim ti lai lo cun theih khawh a va si ko i i kan ṭhannak kan ngakchia lio kan ṭhannak hi Loklung si. Ka pa hi Loklung ah ciong sia rak ṭuan ca Loklung kan ṭhang i kan vun upat deuh hnu hin Hakha kan um i sau deuh kan umnak hi cu Hakha si. Hakha si unau panga kan si. Nu pakhat a si i nu pakhat pa pali kan si. Nu hi a lai si. Hi atu hi ka u le ka nau vialte hi refugee an ramleng ah an chuak dih ve i US ah pahnih cun Europe ah pahnih tin an um i keimah le ka nu le ka pa lawng hi Kawlram a tangmi kan si. Kei hi Rangoon ah ka um. Ka nu le ka pa hi Rangoon um an huam lo i tarhmu kan ti cu Hakha lei deuh ah an um. Si tak. E Kawlram le siang na rak kai mi le na cawn mi pawl tan kan chim kho hnga maw? BTH hi Falam ah ka rak kai kum thum tiang ka rak kai. E kum li nak hi CCC ah kaa ṭhial i CCC in BTH hi ka dih. BTH ka dih hnu in MDiv hi Rangoon ah MIT ah Myanmar Institute of Theology ah ka kai ṭhan i MDiv zong ka dih. E MDiv na rak kai chung hin ta te na harh bik mi caan le cun a nuam ko na timi caan an na nuamh bik caan hi ta um ma? A tlangpi in Pathian nih a ka dawt i MDiv ka kai chung hin cun ka harh bik caan le kaa nuamh bik caan ti hi a um lem lo. Tlangpi in ka tlamtling ngai ko MDiv ka kai chung hi cu. E Kawlram ah tah na ṭuan ta mi rian um ma? Zei rian dah na rak ṭuan? Kawlram ah MDiv ka dih in hin LBC nih music director in an ka lak. I US ka rat lai tiang hi music director rian cu ka ṭuan. E atu Rangoon te LBC ah music director na ṭuan hlan hin tah ringawn tum lei in te music lei cawnnak na ngeihmi hna um maw? Ringawn lei hi cawnnak ka ngeih ngaingai mi um lo. Keyboard hi tlawmpal ka tum pah i ka rak cawnnak hin Hniang Ceu Ling sin ah rak si thlakhat hrawng te ka rak cawng. I a rak ka chimhmi cu hlabu hi a rak ka chimh. Hlabu hi fung nga hrawng te a rak ka chimh. Asinain hoi dang chimh bantuk rak ka chim lo. Keimah nih a solfa ning tein zaangfahnak tein rak ka chim tiah ka rak ti i hlabu chung i fawi deuh tete khi si khi aa thawkmi te khi kan vun cawn hmasa i fung ruk rak ka chimh. A solfa ning tein kutdong tlaih ning te zong khi number te in khin 1 2 3 in a ka khenh piak i fung ruk te cu ka rak cawn. Fung ruk te si natein hlabu ka tum thiamnak ding hin cu te cu a chekhan taktak a si. Cu te nih cun a ka hruai i keimah tein inn i ka citnak zong hin a solfa ning tein tiah tum khawh kaa zuam. Atu zong hin a solfa ning tuk in cun ka va tum kho dih lo nain a biapi deuhmi khot hi cu ka hei tlaih khawh. Ka hei chim duhmi cu Hniang Ceu Ling nih thlakhat te rak ka chimhmi kha ka ca san rak tlai tuk cu si tumnak lei in cun Solfa zong hi tin ka cawng ngaingai bal lo. Keimah ten inn i ka leh citmi hi a si bik. Hi hlaphan tu hi BTH thesis ah hin a basic guideline for choir composition ti khawng sin in khin thesis ka rak ṭial. Cucu ZTC Falam in CCC ka rak ṭhialnak ruang zong cu si. ZTC nih supervise an rak ka tuah kho lo i Hakha va ṭhial law Pu G Biak Nawl nih va in ṭialpi seh tiah an ka ti i kum linak CC ka ṭhialnak a ruang cu si. Pu Biak nih supervise a ka tuah i basic guideline for choir composition timi cu thesis a ka ṭial ma cucu ka cawnnak ah a ngan bik si. I atu LBC ah te music director na ṭuan chung hin tah naa lunghmuih bikmi na tuahmi lakah naa lungsi bikmi na um ma? LBC ah hin music director hi kum thum ka ṭuan i zei ngai cu ka ṭuan kho lo. Asinatein keimah nih ka ṭuan ti nakin LBC mino pawl he kan i bawm i kan ṭuanmi kan i lunghmuih ngaimi cu Laimi nih tonic solfa in choir kan remh tawnmi hi staff notation in thleng usih tiah luan ciami ah khan kum zeimawzat ah khan ruahnak kha rak um i kan rak ruah le cangka kan thleng kho ve lo. I music tin tan staff notation cawnnak tu hi kum hnih saṭai in kan tuah. Kum hnih saṭai in kan tuah hnu ah staff notation kha thlen kan vun thok i Pu Biak Hla khi keimah nih zarh khat ah fung khat lengmang in staff notation in tan bo in ka leh piak hna. Cucu zarh khat hmanh bau lo tein LBC mino nih kum khat chung cu staff notation in hla kan remh cang. I hmailei zeidah kan lawh lai ti cu kan chim kho lo natein cucu cu music he pehtlai in kan rianṭuanmi ah kan i lunghmuih bikmi cu si. Atu na chimmi staff notation cu teh zei ruang ah dah tonic solfa nak cun nan hman deuh a ṭhat deuhnak na ta na kan chim kho hnga maw? A ṭhat deuhnak hi tampi ko chim ahcun tonic solfa zong hi khuaia saknak ca ko ko hlasaknak ca ko ko ahin cun a ṭha tuk ve. Staff notation nakin a fawi deuh i khuaia saknak le cawn sawhnak hin cun a ṭhat hmanh a ṭha deuh rua lo maw tiin hin ka ruah i Pu G Biak Nawl kan pa bik zong nih khan sak sawhnak hin cun saknak hin cun tonic hi a ṭha deuh ko tiah a rak ti bal ve. Asinatein sak music timi cu a sak lawng kha si lo i tum ding kha tam tuk um tikah khakha tum ding pawl kha cawn kan duh tikah tonic in ṭialmi pakhat hmanh um ti lo. Ruang cu staff notation tanbo kan timi hi vawleicung pumpi nih an hmanmi si. Tonic solfa hi cu keimah nih ka theih tawk ah ṭha tein hi tiang hmang rihmi cu Laimi le Mizo lawng hi ka theih hna. Taluk ram lei hna khin an um ti an hei ti pah natein cucu ka theihnak sawh lawng khi si ṭha tein ka theihmi thil si lo. Hei chim duhmi cu staff notation hi vawleicung pumpi nih hmanmi a si tikah piano cawn kan duh zongah violin cawn kan duh zongah a zei dangdang ringawn phunkip cawn kan duh tik hin staff notation lawng in ṭial a si cang. I kan ngakchiat lio in tonic solfa lawng cu kan cawng tonic solfa lawng kan thiam. Music hi thuk deuh in kan cawng lai kan leh la lai kan vun ti tikah staff notation in aa vun i ṭial tikah staff notation kha a hram thawk in kan cawn ṭhan lengmang a hau i rian rit tuk si. I music a thuk deuh in kan kal kho lai. Music ah thuk deuh in kal usih. Music hin i hnim deuh usih ti kan duh si ahcun tonic solfa hi staff notation in kan thlen hmasa hnu lawng ah hin music hin thuk deuh in kan kal kho hnga. I a ṭhatnak hi tampi i staff notation hi kan thlen hmasa hnu lawng ah hin music hin Laimi hi hoi kan lo lai. Music lei hi a zuammi na si caah te Laimi lakah music ringawn tum thiammi a ti. Hodah na uar bik cun hlasak thiammi a tah hodah na uar bik hna cun hlaphan lei hin tah hodah naa zohchunhmi na uarmi hna an si? Ringawn tum lei hi vun chim si bik ning kei hi ringawn tum thiammi zong cu ka va si lem lo i a tampi zong khi ka thei lem lo. Asinain keimah ka theih tawk in cun guitar lead tum ah hin mangzakam hi aa thawknak le a tumnak hi a ngakchiat tein a si lo natein rang ngaingai in a ṭhangcho i mangzakam hi atu lio cun a hman zong kan hman bik si. A thiam zong a thiam tiah ka ruah. Cun Bawi Vung zong hi hlan pin tum cangmi si, ngakchiat te tum cangmi si. Bawi zong zong hi Laimi level in cun a thiam taktak. Cun Pastor Thawng Cin hi Amah nih cun zei ka thiam ngaingai mi um lo cung aa va ti mi in ko hnga natin keimah hmuh ning cu anih hi mi thluak ṭha bak si. Music hi aa zuam bak ve i a zapi tein music hi a tuai. I guitar zong tum khawh, keyboard zong tum khawh, drum zong tum khawh, cun hla zong hlaphan zong a thiam ngaingai mi ah cang kan Laimi lak ahcun. Hi amah nih khin a zei ngaingai khi professional in pawcawmnak tak in a va kalpi mi khi um lo, a kalpi duh lo caah a si ṭheo lai tiah ka ruah. Pawcawmnak taktak caan a ngamh hna lo caah a si lai tiah ka ruah. Hi pakhat khat khi emphasize vun tuah selaw biatak tein vun tawng sehlaw cu a thiam ngai ding si. Hi cun hlasak ahhin cun atu cu kanmah Laimi kan si caah Lai hlasa kong chim kho selaw Kawl hlasa ahcun Zamnu te, Sungtin te khi Sanpi te ti bantuk an um hna i anih kong cu hei chim duh ti hlah selaw kanmah kan Lai hlasa hin cun upa deuh hin cun Hniang Hniang hi nu ahcun a thiam bik ko. Ngaih zong aw zong ngaih nuam bik ko tiah ka ruah. Cun a vun ṭhangtharmi ahhin Esther hi Esther Van Hnem Sung an ti tu US a phaknak a sau rih lo. Hi ani hi mi zong nih an thei tuk men rih lai lo natein hlasak thiam ngaingai kanmah Laimi bel cun thiam taktak tiah ka hmuhmi si. Hi hla zong a sa lengmang lai i hmailei ahcun mi zong nih kan theih deuh te lai tiah ka ruah. A ṭhangtharmi te ahcun amah hi hlasak ahcun ka uar ngai. Cun Hlaphan ahhin cun hlaphan timi hi a kau ngai i solo phan le choir phan te hna hi aa va dang ngaimi lai dang ngaingai khi si i choir thiam ngaingaimi zong nih hin hlaphan thiam ngaingaimi zong nih hin solo phan khi in thiam hlei lem lo. Tahchunhnak Pu Biak khi solo phan cu a thiam lem lo. Choir phan a thiam tluk in khin solo phan khi thiam lem lo. I solo phan zong ah hin love song le Pathian hla tiin khin um i Pathian hla phan deuhmi an um i Pathian hla ah hin cun ṭial uk ka uar bik. A bia zong ṭha ma cun a tansin zong hi ṭial uk hlaphan mi hi mi thinlung ah a lut ka ti. Zapi mino tampi nih cun aa ṭial uk hlaphan cu khi a modern lo tuk khi khet no cia tuk cang a lo aw pawl le a khut kal ning pawl hi tiah an ti men hnga. Asinain hla ṭha kan timi khi a khawt zong in khin tahchunh tah awk a ṭha dih lo. Kan tahnak pedan hi kan tahnak pedan a si bik awk a si tiah ka ruahmi cu zapi nih kan duh ma duh lo. Zapi nih kan ngai huam ma ngai huam lo. Zapi nih ah mah hla hi cu a ṭha ti an lungthin ah a luh i an ngaih huam cun cu hla ṭha si ko ti hi musician zong nih an chim tawnmi si. Kei Ṭial Uk hlaphan le a bia pawl zong hi ka uar ngai. Ṭial Uk cu a thiam tuk ka ti. Hlapawr pok a rak phanmi zong kha tu cu piangthar cang i a ruah ṭhan ah khin a duh lo tuk lai natein mah kha hlapawr pok kan ti laimi nih sung sung nu kho ṭhi hei ti bantuk na rak phanmi kha khi ti vun zoh ah khin cun hla sawsawh te lo i a thatham la phan a tam i zeidah a har hnga tiah ti awk te khin um. Sinain mah kha bantuk hla kha fungkhat ten phan ve tu rak ka ti hna selaw thlakhat kaa ruah zong hin fungkhat a phan kho lo men. Kha si kha bantuk te hna zong kha phit thun ngian thluak rak ṭhat taktak khi si i a thiam ngai te ka ruah. Cun love song phan hin cun Herh Lian hi cu atu tiang han cun tluk awk ṭha lo ka ti. An uarmi hna cu aa dang cio lai. Kan hla uar ning zong hi aa dang cio i Herh Lian hla a uar theng lomi zong hin tampi ve lai. Saten kei cu Herh Lian hla hi love song ahcun ka uar bik. Herh Lian hi cu nihin ni tiang hin cun tluk awk a tluk men um rih lo tin ka hmuh. I khuaya lei hin cun chim hau lo in zapi kan theih bang Pu Biak hi Pu G Biak Nawl hi si ko. I kan Laimi level lawng si lo. Miphun dang sin zong ah ka chim tawn Pu Biak Pu G Biak Nawl nih hla fung thong nga tluk hrawng a phan ka tin an nih chuak tawn. A phan hla fung zeizat a phan tinak san cun zeitluk in dah an ṭhat ti pei biapit deuh cu ti hin an hei ka ti tawn i zei hin an rak ka rel piak an ka rel piak theng lem lo. Asinatein keimah ka hmuh ning cun Pu Biak cu Kawlram chung zongah a tluk mi an um bak lo tiah ka ruah. Keimah zong hi atu interview nan hei ka tuahmi hi phan pakhatnak ka va hmuhmi te zong cu ruang cun a va tel men nai naten pakhatnak ka va si ka ti naten Pu Biak sin hin cun khi Pathian hmai tangdor zong si lo mah le mah i ṭhumh thlak zong khi si lo a hmaan mi te ka chim. Pu Biak hmai hin cun na phan ah hin a fa te taktak khi ka si rih. Cun Pu Biak ke nih zulh zong hi ka ngamh lo. Pu Biak zathla phan timi zong hi ka vun ruah chunh hmanh hin ka ruahnak hin a phan lo. Pu Biak hi cu upat lo awk ṭha lo khoi ah la pan hin cun Kawlram zong hin a tluktu hin um bak lo. Amah hi rak um rak nung rih seh law Myanmar Baptist Convention hla zuamnak zong ah khan aa zuam hnga piano note hi cu a ṭial kho paoh kha kan va ṭial ter hna ngai. A thar phan lo hmanh in a phan ciami hla chung khan pakhat kha hei chuah ser lo hei zuam selaw amah nih pakhatnak lak ko hnga ti hi zakhat ah zakhat in ka zumhmi si. Pu Biak hi cu tuk awk ṭha lo. Kum thong hnih kum 13 ah te Myanmar Baptist Convention nih an tuahmi Jubilee ah khan minṭhatnak hna hmu ti thawng kan theih i zeibantuk minṭhatnak dah na hmuh? Adoniram Judson Kawlram a phanh kum zahnih tlinnak Jubilee ah a si i Myanmar Baptist Convention MBC nih national level in hlaphan zuamnak choir anthem hlaphan zuamnak an tuah i cu ahcun pakhatnak ka hmu i mah cucu minṭhatnak an ka pekmi cu si. E mah hlaphan zuamnak hin tah minung pali zah dah nan i zuam kho? Cun aa zuammi hi tah thimmi te thiam hlei deuhmi va thimmi khi man in i zuam ma mah duhmi paoh dah i zuam khawh seh? A thiam hleimi thim in i zuammi si lo. Khrihfabu kip ah anmah nih an banh khawh tawk Khrihfabu ngan deuh ti an ruahmi hna ah ca an kan pek dih i hlaphan zuamnak umnak kong kha simin sikan he ṭha tein an rak ṭial chih i caan kan pek dih i ngakchia upa ti loin a duhmi paoh le a ngamhmi paoh i zuam khawh si ko. I aa zuammi hi kan tlawm le tam hi cu anmah nih hin an chim ve lo tikah ka thei ve lo. Asinain keimah ka ruahnak han cun an tam lai tiah ka ruat lo. A ruang cu khoia hlaphan zuamnak kan ti tikah hin entam zuamnak kan ti tikah hin a hlaphan lawng kha si loin piano note zong ṭial chih a si. Hi minung pakhat nih hlaphan he piano note he ṭial chih hi a har ngai. Hi annih lei khi cu hla kha pakhat nih a phan, pakhat nih piano note kha a ṭial ti zong kha a ngah. Asinatein hla phantu nih khan laksawng kha va ngah selaw hla phantu nih khin a co hnga i piano ṭialtu nih khan cun zeipi kha a co hnga lo, amah phanmi si lai lo i mah ca khan piano ṭial va fial zong hi a har ngai. I minung pakhat nih a pahnih in ṭial kha a har kai chim duhmi cu anmah ka rian ka chin lei zong khi piano tum an thiam tuk rua kan vun ti ah khin hlaphan an thiam lo. Hlaphan an thiam tuk ti an vun timi hna khi piano an thiam ve hoi lo. Cun piano tum a thiam tukmi zong khi piano note ṭial lila khi an thiam ve hlei hoi lo. Khi ti khin si i atu hlaphan zuamnak i an zumhmi hi zapi i tel awk khi ṭha tuk lem lo. Ka ruahnak ah aa zuammi pakua hra hlei kan si lai lo tiah ka ruah. Cun hi hlaphan zuamnak hin tah naa harh bikmi na um ma? Zei khi dah naa harh bik? A tlangpi in cun kaa harh ngaingai. A ruang cu hla ka phanmi zong kei cu a tlawm te rih. I staff notation zong hi ka thiam tuk lo. Cun software in staff notation software in khan mah tein i ṭial a si tikah staff notation software hi hla kaa zum lio hin ka cawn ka ti lawng si. LBC nih staff notation hmang ve cang usih tiah kan vun ti in khan staff notation software kha ka cawng. Ka cawng cu ka cawn pah in cun cu hla zuamnak cu hla cu ka ṭial i a pakhatnak staff notation software in staff note in hla ka ṭial hmasa bikmi hla si i ka har tak a ṭial sawsawh hmanh khi i a hlaphan hi a har ve ṭhiam ko nain a hlaphan hi cu caan khi ka rau tuk lem lo. A har cemmi cu piano note hi si. Piano note ṭial cu a har ngaingai. Ṭial zong ka ṭial bal lo. Zeitindah an ṭial ti zong hi ka lehla bal lo. Sinain software kan hmanmi kha a ṭha ngai i kan vun ṭialmi khi vun ngeih ṭhan khawh lengmang si. Cun piano note kan ṭial tikah khin hla kan ṭialmi rhythm ah khin aa dang deuh in khin ṭial piak a hau i zei bantuk dah ka hman lai ti kaa ruahnak ah hin a voikhatnak ka vun ṭial ah hin a voikhatnak tlang khat hoi na hi nazi pahnih hna ka rau. Asinain a tlang hnih a tlang thumnak khin cun duhsah te khin ka thluak chung te ah khin oh hi ṭha deuh lai timi khi a vung lut thliahmah i ka vun i foih deuh. Asinain piano note cu kan ṭial bal lo tikah a rak har tuk i piano note ṭial hi ka harh cem ko. Ka caan ka pekmi cheu thum ah cheu hnih cu piano note ṭial hin a si. A bia ṭial zong cu a har ve ṭhiamṭhiam, a hlaphan zong cu a har ve ṭhiamṭhiam ko nain piano note ṭial hi a har bik. Hi kan biahalnak cun vun kal rih ko selaw atu US na rat hnawhchan hi ta zei ruang ah dah si? Tuifiannak na chim kho hnga ma? US hi student visa in ka ra. Princeton Theological Seminary nih master program MTH kai ding in admission an ka pek i ka cawn dingmi hi Christian ethics hi cu cawn ding ahcun ka ra. Tak e atu bantuk in te Princeton University na cu vawlei cung pumpi hmanh ah te minthangmi sianginn ṭha pakhat a si. Mah bantuk sianginn ṭha pakhat nih cohlannak ding ah hin te tuk sianginn ṭha pakhat i kai khawhnak ding ta zei bantuk timhtuahnak hna dah na ngeih? Ah timhtuahnak hi ka rak ngai ngai. Keimah tawk tein cun cun Atu i ka lung vung fiang ngaimi hi pakhat cu minung nih chunmang hi kan lungthin tak le kan ruahnak dihlak in chunmang hi kan manh i kan zulh i hin cun Pathian nih tlamtling ter tawn ti hi a si. Thil hmete khi a va si ko lai natein BTS ka dih ka tein hin hi chunmang hi ka ngei cang. Princeton thengtheng ah ti si loin siang ṭha deuhmi kan kai khawh a hau hmailei ah miphun le ram caah ṭhahnem santlai si kan duh ahcun ti hi ka rak ruat i BTS ka dih ka hin TOEFL zong ka rak cawng, TOEFL zong ka phi. Siang zong cu US ah ka rak sok i ka rak ngah cang. Scholarship zong ka ngah. Natein cu lio ahcun visa khar khar tuk i Kawlram US visa ngah khar khar tuk i visa ka ngah kho lo. I curuang cun MDiv ka rak kai ṭhannak cu si. MDiv ka awn i LBC i music director rian ka ṭuan hnu zong ah hin cu ka chunmang cu thi lo. Ni kat khat ahcun ka kai ṭhan kho te ko lai ka ti. TOEFL phitnak caan kha keimah tein kaa tuah ṭhan i TOEFL ka phi i sianginn cu ka vung sok ṭhan i ka ruah lo pin Princeton ah cun ka ngah i Pathian thawng si keimah thiamnak si hrimhrim lo. I atu siang na kaimi na dih hin tah pehchap hna PhD hna pehchap na timi hna um ma? Minung kan sining in cun siang cu kan peh khawh si ahcun peh cu ka duh tuk hen ta. Asinatein fiang tein chim ko ahcun kei hi ka hawile bantukin cathiam ngaimi ka si lo. Princeton nih hin admission an ka pek i Princeton nih admission pek cangmi cu ca thiam tuk lai a fit ngai lai tiah mi zong hen ka ruah sual hnga. I an ruah ning tluk hin a fitmi ka si lo i Princeton i siang ka kai ning le ka cawn ning le ka mark hmuh ning nih hin hmailei ka siang kai ning hi ding ning hi vei tampi hi biachahnak a ka tuah piak lai. I Princeton hna ṭha tein huaha in ka kai khawh lo, ka dih khawh lo hei ti bantuk le ka mark hna a chiat tuk hei ti bantuk cun PhD zong cu cawn ka duh zong cun ka cawng kho hnga lo. I cawng kho ding in Pathian nih ngandamnak le thluak a ka pek i ka mark zong a chia tuk si lo i PhD cawng ding in Khrih ka ngeih ko ah khan cun PhD cawn ṭhan rih cu ka duh tuk ko ta. I Pathian thawng si ko zei paoh hi. E siang na dih ta Kawlram tlun ṭhan na tim maw? Minung hi thaizing kong kan chim kho lo, thaizing ah kan thi lai ma, kan nung lai ma ti cu kan chim kho lo. Cun hmaithla ka lung hi zeidah ka ruahnak hi zeidah a si lai ti cu ka chim kho lo natin atu tiang hin cun Kawlram tlun ṭhan kaa tim ko. Atu nungak tampi zong nih theih an duh le te hammi hna na ngei cang ma? Tu na lawng kai ma? Ka kum hi ka upa ngai cang i a za zong ka za ngai cang nain atu tiang cu ka lawng kan rih ko. I nupi ca hna hin ta zei bantuk nu khi dan nupi ca cu ma nu te hi ka duh ko timi nak hi na saduhthahmi um ma? Ka saduhthahmi hi a um lem lo. A ruang cu minung nih kan saduhthah ning in hin nupi kong le va kong hin a rak si tawn lem lo. An hei chim cio natein an vat takmi le an ṭit takmi hi cu an chimmi le an saduhthahmi he khi a rak si lem tawn lo. Cun kei ka ruahnak ah kanmah kan ṭhat ko hin cun nu hi minung hi an ṭha dih ko, tam deuh hi cu an ṭha dih ko ti hi ka hmuh i keimah hi ka ṭhat hmasa le mi cung i dawtnak ka ngeih hmasa hi a hau ti hi tu hi ka lungput si i cu thengtheng ti hi ka ruahmi um lo. Pathian nih a ka pekmi paoh lungtling tein ka cohlan ko hna. I kan biaruahnak donghnak le kal ko sila te kan Lai mino hna ca te ringawn le he pehtlai in biacah na duhmi hna um ma? Kei hi ringawn lei a thiam sang tuk mi zong ka si lo i keimah nak kan Laimi ah ringawn lei zong in a zei dangdang zong ah a thiammi tampi an um i tampi cauk ka ngei lo. Sinain tu zongah chunmang ka manh lengmang mi cu kanmah LBC nong nih Saṭam Rotation hi thlen si loin Hakha Thantlang huap tal in hin thleng kho usih law mah cun Khrihfabu i Pathian thangṭhatnak i kan hmanmi ringawn le music pawl hla kan sak ning ti hna zong hi tampi kan ṭhangcho hnga i Saṭam Rotation tanbo in kan thlen khawh lo hin cun Lai mino kan mino kan fanau hna caah hin ṭhanchonak lam hi a har tuk. Music ah thuk deuh in la kau deuh in cawn an duh tikah saṭam notation kha a thar lengmang in cawn a si tikah a thar lengmang in cawn ṭhan lengmang nak sa khan cun an ngakchiat tein saṭam lawlaw hi thei lawlaw hna sehlaw hmailei ah music lei ah ṭhanchonak tampi a si ngai. Khrihfabu i music ringawn kan hman ning zong hi a ṭhangcho deuh hnga. Hruaitu hna mino hruaitu hna si hna seh cun ringawn lei a seih sami hna nih saṭam notation kong hi biatak deuh in ruat hna usih ti hi Lai mino sawm ka duhmi hna cu si. Tu bantuk in te CCN channel he tonbiaruahnak na pek caan na cung lawmhnak tampi ka ngei. Kei zong nan cungah lawmhnak tampi ka ngei ve. Hmunskip i ummi CCN a rak kan zohtu Laimi nulepa u le nau nan cung lawmhnak tampi kan ngei. Hmailei caan zongah CCN thazaang nan rak kan pek ṭhan nak lai kan in sawm ṭhan hna.